صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله. صلى الله على محمد. صلى الله وسلم. صلى الله. صلى الله. صلى الله على. يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, ampun maaf ulun kada manyambatakan ngaran pian-pian sabarataan, tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian semuanya. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, yang masya Allah luar biasa membludak ni manusianya, subarang manyubarang manusia, kada bapagatan manusia. Alhamdulillah. Syukur semuanya ditakdirkan bisa berhadir di tempat ini. Barataan niat kita pertama maambil berkat dengan mandangarakan kisah Nabi. Nang kedua, kita maambil berkat dengan menghadiri haul seorang wali besar, Al-Imam Bahrul Ulum, Syaikhul Masyayikh fi zamanih, Al-Arif Billah, Al-Alim, Al-Allamah, Al-Syekh Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Mudah-mudahan apa nang kita gawi pada hari ini mendapat nazrah dari Rasulillah, mendapatkan pandangan daripada Abah Guru. Mudah-mudahan barakat ini sabarataan kita wayahini bakumpulan di sini akan dikumpulkan bersama Nabi dan Abah Guru di dalam sorga. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Kenapa? Abut haja bibinian nih. Kejadian Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad itu terjadi 1 tahun sebelum hijrah. Jadi kalau kita maitung nyaman banar. Hijrah wayah ini sudah 1443. Berarti Isra Mi'raj sudah terjadi 1444 tahun yang lalu. Lawas sudah kejadiannya. Kejadian Isra Mi'raj saat umur Nabi kita Muhammad ihda wa khamsuna sanatan wa tis'atu ashhur. 51 tahun 9 bulan. Itu umur Nabi waktu Isra Mi'raj. Versinya lain-lain. Jadi ada versi Nurul Yaqin itu 51, ada yang versi Dhau'us Siraj 52, ada versi yang ditulis oleh Al Habib Zain bin Sumaith itu 51 tahun 9 bulan. Itu versi umur Nabi kita Muhammad waktu malam Isra Mi'raj. Kejadian Isra Mi'raj itu terjadi pada waktu malam. Karena bila disebut Isra dalam kamus bahasa Arab itu artinya perjalanan di waktu malam. Itu namanya Isra. Kalau siang lain Isra. Mungkin safar atau apa istilahnya dalam kamus. Tapi kalau Isra itu sudah pasti bajalan di waktu malam atau diperjalankan di waktu malam. Kenapa maka dipilih waktu malam? Karena waktu malam itu jauh lebih afdol daripada waktu siang. Malam lebih harat daripada waktu siang. Sehingga Allah Ta'ala mengundang kekasihnya, mendatangkan kekasihnya ke hadapannya, itu dipilih waktunya malam, bukan waktu siang. Demikian pula Allah melantik para nabi dan rasul itu rata-rata hari malam. Bahkan semuanya. Pelantikan nabi dan rasul kadada hari siang. Nabi kita Muhammad pun dilantik oleh Allah jadi nabi penutup para nabi dan rasul itu saat malam 17 Ramadan. Bahkan wali-wali Allah banyak nang diangkat oleh Allah jadi wali waktunya malam, kada siang. Almarhum Abah Guru pernah bermimpi malam Jumat melihat Safinatul Aulia. Abah Guru handak masuk, belum dibariakan. Malam Jumat berikutnya mimpi lagi melihat Safinatul Aulia, kapalnya para wali. Kada dibariakan pulang. Malam Jumat berikutnya mimpi lagi, dipersilahkan masuk Abah Guru. Ternyata di dalamnya sudah basusun kursi-kursi nang diduduki oleh wali-wali masing-masing. Wali fulan, wali fulan, wali fulan. Di antara nang manyambut Abah Guru waktu masuk ke kapal, yaitu Al Habib Abdullah kah? Barakbah nang di Semarang. Itu dilihat Abah Guru dalam mimpi. Itu kejadiannya malam. Mimpinya sidin tu di waktu malam. Banyak pang kursi kosong jar di dalam tu, di Safinatul Aulia tu. Tapi kalau kursi DPR hibak pian. Tapi Safinatul Aulia, kapalnya para wali, nang di dalamnya wali-wali dudukan di situ, banyak kosong. Kenapa? Syarat orang jadi wali liwar baratnya. Barat, 24 jam pintu terbuka untuk pendaftaran siapapun handak jadi wali. Mau laki-laki, mau bini-bini, berataan dipersilahkan jadi wali. Tapi untuk jadi wali kutub khusus laki-laki. Binian kadada. Binian kada boleh jadi wali kutub. Andaikan, kata Sayyidil Imam Al-Muqaddamu Tsani Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawileh As-Segaf, andaikan, kata beliau, ada wali kutub daripada bibinian, pasti anakku Fatimah jadi wali kutub. Anaknya Habib Abdurrahman Segaf semuanya jadi wali kutub. Semuanya jadi wali kutub, kecuali anak sidin nang bibinian. Andaikan, jar sidin, ada Allah Ta'ala mentakdirkan binian jadi wali kutub, pasti anakku jadi wali kutub. Satinggi-tingginya pangkat wali nang didapat bibinian kada kawa mencapai kutub. Pasti nang memegang kutub tu lalakian. Dan kebanyakan nang mamingkuti kutub keturunan Nabi Muhammad. Kebanyakan. Malam tu kejadiannya. Malam. Jadi Abah Guru melihat itu tuh kejadiannya di waktu malam. Banyak sakalinya lah kursi kosong, jar. Jadi lapah jua sakalinya handak jadi wali itu, pian. Kada semudah nang kita pikirkan. Ada kita ni rancak terkecoh dengan penampilan. Bila bagamis, babolang ganal, tasbih kaya bigi kaminting. Itu wali, jar. Belum tantu, pian. Belum tantu. Atau nang pina maaneh-aneh, kalakuan kaya urang gila. Bila ada nang aneh-aneh, langsung ja dicap wali, kaina dulu, dicek dulu. Sidin sebelum aneh tu kaya apa? Dicek dulu. Nya urang-urang wali majzub tu macam-macam pang penampilannya kah. Cuma dicek dulu, jangan asal-asal padahakan wali, jangan. La ya'riful waliyya illal waliyyu. Kada pacang kenal akan seorang wali kecuali oleh seorang wali jua. Nang mamadahakan sidin tu wali, wali jua biasanya. Nah, tu jar tuh, nang mode kaya gigilaan tu wali. Nang manyambat ni urang wali, yakin kita wali. Mun nang manyambat urang kampung, ha mapa? Ujar urang kampung jar, sidin tu wali jar. Ujar. Ujar urang kampung, nah nyambat haja lali urangnya. Nah, kaya itu tuh, jangan mudah percaya nang kaya itu lah. Kaina-kaina dulu percaya. Mun urang wali lain nang baucap, hanyar kita percaya, kaya itu. Jadi berat urang jadi wali itu, pian. Syaratnya, nah, di antaranya, nang kita ni rancak tapalampang, kada kawa makai. Satu, qillatut ta'am. Urang wali itu sadikit makan. Dah kita ni makan tarus. Fi kulli makan, makan. Tiap-tiap tempat tu makan kita. Fi kulli makan, makan. Tiap-tiap tempat kita ni makan, jadi parut ni nah pisit. Mestinya parut dibagi tiga, tapi kenyataannya parut kita hibak diisii macam-macam. Wadah pahinakan, wadah pahinakan ya kita isii jua lawan makanan, ya mahungak jadinya. Kada baakal lagi pian urang parut, urang awak nang parut kanyang tu kada baakal lagi. Urang parut kanyang tu tawari babini dua dah handak lagi inya. Urang parut kanyang tu akalnya handak guring, kadada akal handak kawin lagi. Makanya jar urang tuha bahari, talalu banyak makan kada baakal jar sidin. Talalu banyak makan. Nah, satu dah tapahual lawan kita, qillatut ta'am. Wali makannya sedikit, kita makannya mun kada sampai ka puhun gulu kada ampih. Bang, kada liwat puhun gulu jalan mana makan? Nang kedua, syarat urang jadi wali napa? Qillatul manam, sedikit guring. Tapalampang pulang lawan kita. Kita ni babaya taandak di bantal, ngaruh hudah. Samalaman mulai subuh, mulai isya sampai subuh hanyar tabangun. Kayapa handak jadi wali? Wali tu kada tapi guring. Inya, bubuhan wali tu bila jam 2 sepertiga malam terakhir, seakan-akan mereka tu wajib. Sampai disebutkan, "Da'bus solihina qablakum." Kebiasaan orang soleh sebelum kalian tu bangun tengah malam. Qiyamul lail, jam 2 sampai mendekati subuh. Kita yakin di daerah manapun, bila jam 2 sampai mendekati subuh, itu wali pasti bangun bermunajat kepada Allah. Makanya jar Abah Guru Kubah, nyawa jar sidin, lamun tangah malam nyawa kada kawa baibadat, minimal nyawa bila tabangun membaca amin, amin, amin. Kenapa? Kita yakin pasti jam saitu ada wali nang berdoa untuk umat Nabi Muhammad. Niat kita maaminakan, maaminakan doa si wali. Cuma risikonya maaminakan bahapal tu, kaluku wali rahatan minta bini ampat. Kita maaminakan kan bisa kabul. Hati-hati pian. Itu risiko maaminakan bahapal. Kada nangar pang. Jakanya nangar nah kaya ini nah, mudahan panjang umur, kan nyaman maaminakan. Ada nang ini nih, walinya tu berdoa daerah mana, kita pokoknya ya Allah ai, di mana wali ada berdoa aku maaminakan haja. Berisiko pang saikit. Kaitu kaluku nang dipinta wali tadi lakas taka kita kabulnya kaitu nah. Cuma bagus, bagus, amin, amin kaitu. Tu minimal paling kada kaitu. Qillatul manam, malam sedikit orang guring atau memang siang pun sedikit guring. Malam sudahnya nah iyanya tu malam. Kemudian orang wali itu punya syarat qillatul kalam, sedikit pandir. Kada banyak pandir. Di kita ni banyak pandir. Banyak pandirnya kita ni. Bahkan pandirnya kita banyak nang kada bapaidah. Pandirnya kita banyak nang kada mendatangkan manfaat. Marudai haja gawian. Kada karasaan tuh nang kaya bibinian nih bakukutuan, badudukan di ambin. Mulai jam 3 kada karasaan magrib. Adalah pandirnya jadi faidah. Karancakan kadada faidah. Karancakannya jatuh manguyai urang. Urang haja disambati. Hen, talalu banyak pandir. Dudukan di ambin, nihat urang batianan. Oh, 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 jar, tuh, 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 lihati jar. Bangkak pulang parut jar. Kanapa garang urang bangkak parut, tasarah urang, urang balaki. Sarah urang, bapa maurusi urang. Handak batianan ka urang hari-hari kada jadi masalah. Apa gerang, jadi tetangga tuh resek banget kaitu nah. Jadi tetangga kok gitu sih. Urang haja diurusi, coba pang jangan talalu maurusi urang hidup tuh. Belajar ngoreksi diri kita sorang haja, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Koreksi dirimu sebelum nanti dikoreksi oleh Allah. Jangan katuju mancarii aib orang, kita pun banyak bisi aib. Jangan katuju malihati kakurangan orang, kita pun banyak bisi kakurangan. Jangan urang haja disambati aib sorang kada sadar-sadar. Jangan, semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Nah. Samut subarang laut malihat, gajah di higa mata, tatutup mata, ya kada malihat lagi. Kuring urang lain halus ka situ kamari disambat. Kuring saurang tabulalak, hurung baranga lagi. Kada sadar-sadar pian. Yu, mulai sekarang jangan talalu maurusi orang. Belajar kita hidup maurusi diri sendiri haja. Dan bagi orang yang ternyata hidupnya diurusi oleh orang lain, berbahagialah Anda. Karena apabila ada orang yang resek kepada kita, ada orang yang judes kepada kita, ada orang yang hobi maurusi kita, percayalah, itu pertanda bahwa hidup kita lebih bahagia daripada mereka. Yakin pian. Bila ada orang katuju maurusi aib kita, maurusi kehidupan kita, yakin kehidupan kita lebih indah daripada kehidupan mereka. Kanapa jar urang tu katujunya nyambati aku? Berarti kita ni jadi sorotan massa. Ih, berarti kehidupan kita lebih harat daripada inya. Syukur pian. Syukur jadi artis. Jadi public figure disambati urang, syukur. Tinggal kita sabar, guring-guring dapat pahala. Bangun guring dapat pahala. Urang manyambati di mana-mana. Dan itu untungnya. Hakon lah pian disambati? Nah, kada hakon ja. Bapahala lo pian, kada hakon lah disambati. Santai ja urang manyambati, kada papa, kada rungkang jua kalo awak pian. Awak guru ai kada rungkang, tapi hati kaya karukut bidawang. Nah, itu tu lain urusan pulang itu. Ya Allah, ya Rabb, belajarlah, jangan talalu maurusi orang lain. Belajar, belajar pian. Jangan hidup tu katuju memprotes lawan orang lain. Di mana-mana di ulun sampaikan. Karena ulun melihat sifat watak manusia secara umum, hobi maurusi orang lain, hobi memprotes orang yang tidak sepaham dengan inya. Ini otak manusia tuh kaya itu. Makanya supaya kita sadar semuanya, hidup jangan terlalu protes. Makanya sudah rancak dikisahkan Luqmanul Hakim waktu berjalan dengan anaknya, anaknya di atas keledai, sidinnya di atas keledai, anaknya nang menarik. Dipadahi oleh orang kampung, oh, jar orang kampung, orang tuha kada baakal, kakanak disuruh narik, apung kada pintar jar kuitan. Nah, jar sidin, salah aku tuh ai, kau naik, aku turun. Turun nya abah, nya anak naik, tarik sidin. Nah, jar urang kakanak kada baakal, orang tuha disuruh narik. Salah pulang. Naik jar sidin ikam, kita bedua menunggang keledai. Lalu di kampung, nah, jar urang kada baakal, binatangnya halus dibuati bedua. Salah pulang. Turunan jar sidin kita bedudua. Baya sudah turun, digarunum urang pulang, ada jar urang kendaraan hakun bejalan. Sampai di situ paham lah pian? Watak manusia tu katuju protes. Bila kada sepaham lawan inya, protesnya. Jadi kita nang diprotes pang gawi ampun kita selama tidak bertentangan dengan norma-norma agama dan negara. Gawi, selesai. Biarkan anjing menggonggong, kita tetap bakunyung. Biarkan, mun maurusi urang aja pian kadada bahabisan. Ada tarus ai nang kada katuju lawan kita. Jalanakan ampun kita selama itu tidak menentang agama dan negara. Paham pian? Nah, itu amalakan tuh, jangan pina unggut-unggut aja. Itu orang jadi wali, syaratnya barat banar sehingga kita ni lapah banar handak jadi wali. Lapah bangat kaya itu. Lapah banar pian. Ya Allah. Gus Baha mengatakan, di akhir zaman ini, orang yang banyak dilantik oleh Allah jadi wali, syarat mutlak paling utama bukan seperti itu lagi. Karena nang rajin manahajud di akhir zaman ini kada tapi ada. Ada-ada haja, cuma kada tapi. Nang paling banyak dilantik Tuhan jadi wali di akhir zaman, orang nang beisi bini pamamaian. Ini nang paling rancak jadi wali. Berkat sobar menyandang mamaian bini, berkat sobar menyandang omelan-omelan bini, akhirnya Allah pun berbelas kasihan, Allah lantik inya jadi wali. Berkat dimamai bini. Mun dintu guru ai kumamai ya, hari-hari abahnya aja. Supaya lakas jadi wali, yang itu hungang ngarannya. Bapa bamamai laki. Ih, malalain ha kalakuan. Bu, kami laki-laki pun punya rasa. Ketika Anda marah-marah kepada kami, apa yang kami rasakan di dalam hati? Kami sakit, Bu. Dengarkan itu, wahai para wanita. Memangnya kalian pikir kami tidak sakit? Sakitnya tuh di sini, Bu. Ya Allah, sampai laki itu pian curhat di mana-mana. Sampai mobil truk ditulisi, bulik disariki, kada bulik dicarii. Bila ada tatamu mobil nang kaya itu, paham nih kita, bininya karaeng, habis kisah. Aneh jua bibinian nih, aneh. Laki kadada abut mencarii di rumah. Di mana dah, di mana dah, di mana dah? Kaya apa di gawian? Salamat haja kah di jalan? Abut, rahat laki kadada. Sudah laki ada, nang kaya apa? Kaya kaitu. Bu, hati-hati, Bu, ciptakanlah rumah tangga pian baiti jannati, rumah tangga yang seperti sorga, Bu ai. Diulah rumah tangga tu nang kaya apa supaya nyaman badudua. Kaitu urang, laki manyamani bini, bini manyamani laki. Amunnya pian bamamai tarus di rumah, kami pun rasa kada nyaman diam di rumah. Makanya pian kada mustahil lalakian itu banyak ka warung jablay nginom. Paham lah pian kanapa inya taka warung jablay? Karena servisan di rumah kurang pas. Bujur tu kada pas nah, hanyar am laki datang di halaman rumah, nah bakacak pinggang di muhara lawang. Apa, jarnya laki. Assalamualaikum, jarnya laki. Waalaikumsalam. Apa pina bakacak pinggang? Setoran, setoran. Balum am naik rumah lagi handak nyator dah. Ulihan badagang mana hujungannya? Langsung mangawai duit, kaitulah binian solehah. Kada nang kaitu pian. Urang binian solehah tu turuti nang kaya di lagu Rita Sugiarto tuh. Itu kalo, ku tak mengharapkan oleh-oleh, emas permata dan juga uang, tapi yang kuharap engkau pulang tetap di dalam kesetiaan. Itu nang diharap. Aku kada maharap amas, abahnya ai, kada maharap perak, kada maharap duit. Nah, iyanya pian datang. Salamat, kada mambawa bini anum. Kan kaitu. Himung am bini tu malihat sudah. Itu mestinya naikakan laki ka rumah. Tenang sudah inya, rileks inya. Ditawari, kan urang lapah ditawari, pian handak minum napa? Tihah, kupiah, susu isah. Iyanya laki jua, susu isah aja gin, jarnya laki. Apa bangsing pulang bini. Muar banar jarnya bini. Nya bini kebetulan nang kaitu tuh lugat bahasanya. Jaka ibarat bahasa kita teh kah, kupi kah. Nah, lain kupi kah, nah, itu lain. Susu is kah, kaitu, cuman bahasa sidin tihah aja. Kupiah, susu isah. Aku nomor tiga aja, jarnya laki. Mencari hual pulang jar. Apa kakanakan pina gigir tatawa nih? Ah, kakanak, kakanak. Tahu kah di susu es? Nah, teh. Anak siapa tuh? Abut banar. Allahu Akbar. Nah, kaya itu, Bu ai, lawan laki ditawari inya baik-baik. Kan kaya itu. Jadi nyaman laki itu di rumah, perasaan laki itu kaya ada yang memperhatikan hidupnya kaya itu nah. Jadi berasa hidup tuh kaya berasa hidup lah kaya itu. Kada hidup tuh terasa mati, kada. Karena ada yang memperhatikan. Kaya itu. Dan memang lalakian itu, Bu ai, jadi raja di rumah tangga. Pian harus siap melayani laki, bukan pian jadi ratu di rumah tangga, jadi raja, bukan. Kami laki-laki yang jadi pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalakian nang di atas bibinian tuh. Maka pian harus bisa menciptakan suasana nyaman di rumah tangga. Kaya apa caranya laki pian tuh betah di rumah? Kaya apa caranya laki pian itu jinak, mimak di rumah? Saking mimaknya kada mau lagi begawi inya. Talalu mimak pulang menggaduh nang kaya itu. Ih, kaya apa caranya? Bisa-bisa pian. Ciptakanlah dalam suasana behubungan supaya nyaman bedudua. Kaya itu, dangari lalakian nah. Bila behubungan, pian nang mamulai, pian nang mengakhiri. Mamakhiri itu sudah bini pian ka puncak, hanyar pian akhiri. Inilah jadi lalakian parai lalu. Babaya ah, kujak, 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 ampeh. Sampai bini itu betakun, "Sudah leh abahnya?" aja. Eh, parai jadi lalaki nang kaini. Urang jadi lalaki itu talahakan bini nyaman, hanyar awak nyaman, kaya itu rumusnya. Nih, baya imbah mangujak batakun ha pulang, "Nyaman lah umanya?" aja. Nyam bini nyawab, "Nyaman tapaksa bungul ai," jar nyam bini. Kada merasa nyaman nyam bini. Karena si laki kada bisa manyamani. Kaya itu. Makanya handak kawin tu balajar, mangaji dulu, jangan bapuku pagalangan ganal. Kawa bacari, kawin, mangaji ilmunya, di mana titik-titik yang sensitif pada diri wanita. Tu dikaji nang kaya itu tu. Ini kada gagampangan pian. Warming up itu penting. Penting nang kaya itu. Jadi laki itu bisa memberi kenyamanan lawan bini. Binian pulang lawan lakian harus bisa jua. Ini kada jadi bibini mambatang haja. Paham lah pian mambatang? Nah, no. Baranai nang kaya itu. Ya pai, urang adakanlah, Bu ai, perlawanan. Dilawan-lawan sambil urang kaya itu. Barang gaya nang swimming pool kah, gaya apa kah, kaya itu nah. An, mauk tu sudah. Tujuannya tu napa yo? Supaya rami badudua, supaya rumah tangga tu bujur-bujur berasa di dalam surga. Banyak lo orang berumah tangga tapi perasaan kaya dalam neraka. Kadada guna nang kaya ini. Lebih baik kita ciptakan macam apa baiti jannati, rumahku surgaku, nah kaya itu tuh. Di antaranya itu tadi, perhatikan bula baik-baik, jangan laki tu dimamai tarus. Kasian inya, inya pun butuh perhatian dari pian. Pian butuh inya, inya butuh pian. Bahasa Indonesia tahu lah apa mauknya gini. Butuh tu artinya perlu. Nang apa pahabaran nah. Makarsari, Makarsari. Urang manyambat butuh tatawa napa gerang. Butuh tu artinya perlu, kaitu nah. Apa buhan pian ni ai. Nya bahasa Indonesia tu lawan bahasa Banjar talain sadikit. Kaya lanjut tuh. Lanjut tuh bahasa Indonesia artinya terus. Tapi kalau bahasa kita lanjut, nangapa? Lanjut tuh artinya taturun. Lirut, lirut. Nah, itu lanjut bahasa kita. Kan lain kalau lah. Sama bahasa Indonesia bersatu padu. Bagus. Artinya kokoh persatuan. Tapi bahasa Banjar bersatu padu baiklah. Besampuk padu. Bersatu padu bahasa Banjar ya besampuk padu ngarannya. Kan kada bagus tuh. Nya talain lah sedikit antara Banjar lawan bahasa Indonesia nasional tuh talain. Ya kita sebagai warga Indonesia perlu belajar bahasa Indonesia yang baik. Perlu supaya jangan kaya urang wadah kami tulak ke Jakarta dudukan di Monas. Datang urang menawarkan barang dagangan, "Pak, Bu, rujak," bejauh sidin. Pak, Bu, rujak, bejauh pulang. Pak, Bu, rujak. Aku jar sidin datang ke sini kada ada handak bakalahi. Astagfirullah, Pak, siapa yang ngajak Bapak berkelahi? Itu rujak, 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 rujak. Apa ada barujak aku, jar sidin. Maaf, Pak, rujak itu ini loh, Pak, ini barangnya. Mbah, hei, jar ngintu pancok, jar. Iya, Pak. Iya, pancoknya rujak, ngapa gerang, bungol jua. Itu tuh risiko kada bisa babahasa Indonesia tuh kaya itu tuh. Makanya pian handak ka banua urang tuh balajar, balajar kaya itu nah. Dah, kembali ke pembahasan. Jauh layaunya nih. Kisah orang jadi wali tadi, Bang. Di antaranya nang rancak jadi wali itu nang tuhuk dimamai bini. Tuh kaya itu tuh pian. Ujar, ujar nih, ujar. Itu Habib Jindan pernah berucap di dalam ceramah beliau. Kata beliau, di antara ciri lelaki yang baik itu pasti memiliki istri yang cerewet. Yo pian, ukur bini pian cerewet kada? Bila bini pian cerewet, itu harapan pian jadi orang baik. Beuh, rata-rata pian, laki-laki yang baik pasti memiliki bini nang cerewet. Pasti pian, bisa dipastikan. Bibinian dibilang rata-rata cerewet. Muntungan pulang, pamamaian pulang, cerewet banar. Ka pasar tuh haja hakun tawaf dulu manguliling pasar. Itu bibinian, mun kami lalakian dada akalnya nguliling pasar tawaf kaya itu. Cerewet kada? Cerewet. Hakun ja inya nah takuninya tiap buah toko. Ni si sesa ni berapa harganya? Saset, saset artinya kerudung lawan bajunya. Jar toko sebelah 5 juta. Oh, 5 juta kah pian? Berapa habisnya? Paling kawa 49 jar urang. Bapindah inya ke sebelah. Ni berapa nang ini? Ulun kawa 49 madahakan. Berapa habisnya? 48 setengah kawa ai. Kena putar inya pulang. Di mana paling murah, ke situ inya nukar. Tu binian hakun kaya itu. Kami lakian kada parlu. Malapahi awak, baya tapalampang 50 ribu ngitu, ha, hakun nguliling pasar. Hah, lele. Kalau bibinian, heh, liwar pian. Hakun nguliling-nguliling pasar, hih, la ilaha illallah. Bahkan bibinian tu tapalampang 1000 bisa kada bejadian. Tuhuk jua maitihi di pasar sayur rajin. Sudah urang bajual sayur, hujungannya sadikit, manawar satangah mati. Binian tu. Belajar pang jadi bibinian tu mau kurang labih. Anu kan paman lah ja, waluh 500. La ilaha illallah, pian 1000 haja tipis irisannya. Dimapa ja paman 500, tatak dua ja nang tipis ngitu. Uma. Ada ja hitungannya ampunnya. Bu, jangan kaya itu bu ai hidup. Dikasihani paman sayur. Urang hujungannya bebaya sangkut. Ada nang 500 hujungan, ada nang 1000. Saapa ada ngitu, wadai seigi bisa kada mayu. Mun nukar pian nang wadai di kota 3000 sabiji, 2000 sabiji. Kadada taparak wadai 1000. Apanya nang di kahujungannya lain kaya urang jual baju, urang jual berlian, tu lain urusan. Nukar berlian 7 juta, jual 15 juta, kan separuh hujungnya. Kaitu. Ada nang ini nang 1000 dipalar, masih manawar, Bu. Mulai hari ini tobat pian. Jangan lagi nukar sayur batatawaran. Dangar ka talinga. Mahir di pasar manawar haja gawian. Aku sarik-sarik kailan aku ada bapak. Aku imbah ni bulik. Cuma kada barataan pang binian kaitu. Han guru ni ja bisanya imbah manyariki diambung pulang jar. Mbah mun kada kaitu kaya apa? Sama ai bini di rumah tu jua bilanya sarik. Sarik-sarik bini ambung ragap cium ranai. Napa pang bangangalih. Halal, halal itu. Halalan thayyiba. Ya Allah ya Rabbi. Dah, dah, kembali ke topik utama. Jadi Nabi malam Isra Mi'raj itu, apa, perjalanan Isra Mi'raj dipilihkan oleh Allah spesial untuk Nabi kita, waktunya di malam hari. Dan ini perjalanan yang sangat-sangat ajaib, pian. Kalau kita hitung kalkulasi matematika, dari Mekah ke Palestin itu pakai onta paling laju 1 bulan hanyar sampai. Untanya galai, Mungkinnya lambat sampai. Untanya galai setengah 2 bulan biar nyar sampai. Nang laju aja sebulan nyar sampai. Dari Palestina naik ke langit 500 tahun. Langit pertama, kedua, 500 tahun. Dua ketiga, 500 tahun. Tiga keempat, 500 tahun. Empat kelima, 500 tahun. Lima keenam, 500 tahun. Enam ketujuh, 500 tahun. Dari Mekah sampai ke langit ketujuh saja, belum ke mustawa, sampai ke langit ketujuh, itu sudah mahajatkan waktu 4000 tahun 1 bulan. Hanyar tulak, belum bulik. Berarti Nabi mun PP pulang pergi bulak-balik 8000 tahun 2 bulan. Itu sampai langit ketujuh. Belum sampai mustawa. Diperkirakan perjalanan Nabi puluhan ribu tahun. Mestinya ditempuh pakai jarak yang normal. Tapi ternyata Rasulullah diberikan waktu lailan oleh Allah. Lailan itu isim nakirah. Isyaratun ila taqlili muddatih. Sedikit waktu nang ditempuh Nabi. Ulama tafsir mengatakan salasu saat, 3 jam, au arba'u saat, 4 jam, atau qadru lahdah, sekejap mata. Sekejap mata Nabi sampai. Sampai istilah dari Syekh Abdurrahman Ad-Daibai, "Tsumma arudduhu minal arash qabla ay yabrudal farash." Nabi kembali dari arasy sebelum bekas belakang Nabi barabah itu dingin. Setumat banar datang Nabi Isra Mi'raj. Dan ajaib banar perjalanan ini. Nah, ini perjalanan nang ajaib ini terjadi khusus, undangan khusus untuk Nabi kita Muhammad, disediakan waktunya oleh Allah, waktu malam. Makanya itu, ma'asyiral muslimin, ketika kita berhadapan dengan malam, gunakanlah waktu malam dengan sebaik-baiknya. Syekh Salman Al-Madani memberikan wasiat, "Alaikum biqiyamil ashar, fa inna sahiya fihi afdalu minan naimi walau lam yakun masyghulan bil adhkar." Alaikum biqiyamil ashar. Alaikum takdiruhu ilzam alaikum. Lazimkanlah, rancakilah atas kalian biqiyamil ashar, bangun di waktu sahur. Maapa di situ kita disuruh bangun? Karena bila kita kawa bangun di situ, fa inna sahiya fihi afdalu minan naim. Nang kawa tabangun di waktu sahur itu lebih afdal daripada nang guring. Walau lam yakun masyghulan bil adhkar. Sekalipun nang bangun ini kadada bazikir, kadada badoa, kadada baamalan napa-napa. Bangun haja itu sudah afdal. Ada kawan kita dari isya sampai subuh hanyar bangun. Ada kita dari isya jam 3 kita bangun. Sakali maitihi jam, jam 3 guring pulang kita baasa. Itu kita lebih afdal daripada kawan kita. Karena kita sawat takalap ari malam. Paham pian? Apalagi bangunnya kita kawa baibadat. Untung banar. Kawa manahajud, wa minal lail fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Tahajud di waktu malam. Kawa badoa, maamalkan Ya Latif di tengah malam 129 kali. Atau membaca macam-macam amalan di tengah malam. Bagus. Baca doanya Syekh Abu Bakar bin Salim, baca doa Imam Al-Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, dan lain-lain sebagainya. Bagus. Tapi mun kita kada kawa jua, minimal kita tabangun malam itu, itu pun sudah harat. Munnya kawa baibadat, bagus banar. Untung banar pian mun kawa baibadat di waktu malam tersebut. Ini di waktu malam. Dan kebiasaan orang wali, diangkat jadi wali, sidangnya para wali, doa munajatnya para wali, itu rata-rata di waktu malam. Kada biasalah orang wali itu bamunajat ari siang, jarang. Kebiasaan pasti mereka menyediakan waktu spesial kepada Allah di waktu tengah malam. Itu orang-orang wali. Dulu di zaman Sayyidil Imam Al-Qutub, Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Idrus, Qutbul Mala. Habib Abu Bakar Al-Adni yang karomatnya itu bisa menurunkan hujan susu. Sahibul Laban gelarnya, bisa menurunkan hujan susu. Itu ada di kota Aden. Di zaman beliau, beliau menjabat jadi wali kutub. Lalu sidin manahajud tengah malam, sekitar jam 2 atau jam 3. Tiba-tiba ada maling salah naik ke rumah sidin. Maling tanaiki rumah wali, maling tanaiki rumah Habib. Gasan napa? Kira-kira salah sasaran pang. Mun jadi maling bujur-bujur handak mancuntan di rumah Habib, bah, talalu banar. Salah sasaran maling nih, baya masuk pas Habibnya rahatan sumbahyang. Rahat sumbahyang, bapatak ai maling nih ka buah ranjang. Ngarannya Habibnya sumbahyang. Bepatak keluar kada ja, bediam di situ cari kesempatan. Tiba-tiba lulungkang tebuka. Dis, tebuka lulungkang. Datang beberapa orang terbang. "Assalamualaikum ya Habib." "Waalaikumsalam. Apa habar buhan ikam datang ke sini?" "Kami melaporkan di belahan bumi anu ada wali nang malam ini meninggal dunia. Dan kita harus secepatnya melantik siapa penggantinya." Inya ada wali itu nang jumlahnya kada boleh kurang. Misalnya 70 orang, itu bila mati seikong langsung dilantik gegantiannya. Atau wali nang 40 orang misalnya, itu bila mati seikong ganti, harus genap 40. Atau wali empat orang misalnya, di mana nang mati seikong, nah empat tadi harus genap jadi empat. Ada wali-wali nang pangkatnya harus genap bilangan angkanya kaya itu. Nah, ini nih datang. Ada wali di banua anu nang meninggal malam ini. Kita harus cepat melantik siapa penggantinya. Karena Habib Abu Bakar jadi wali kutubnya, maka beliau yang menunjuk. "Sudah kah, Bib, ada gantinya?" "Sudah," jar sidin. "Siapa, Bib?" "Buah ranjang." Cagat maling langsung. "Nah," jar maling, "taka aku hang ini." Keluar jar sidin. "Ampun, Bib. Ampun, ampun. Ulun kadada salah, Bib, ampun." "Ndak ada, ndak ada apa-apa, santai, santai, santai. Handak lah ikam jadi wali?" "Kenapa, Bib, ulun nang ditunjuk?" "Nah, ikam nang masuk ke sini, napa? Ikam handaklah jadi wali?" "Amunnya pian mempercayakan, siap, Bib. Mulai malam hari ini ikam kulantik jadi wali untuk mengganti si anu." Wan, maling. Naik ke rumah Habib jadi maling, turun jadi wali pian. Allah karim. Itu zaman bahari itu. Pabila kejadiannya? Malam. Kejadiannya tuh malam. Jadi unik-unik karomat-karomat habaib-habaib bahari itu unik-unik pian. Kaya Imam Haddad tuh nah. Al Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al Haddad, sahibur ratib. Imam Haddad itu sidin bisi karomat mentarbiyah orang yang datang kepada beliau dengan makanan nang disurung sidin. Sidin ni katuju menjamu tamu, dan rata-rata orang wali itu memang katuju menjamu tamu karena mengamalkan hadis, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Siapa nang beiman, maka muliakanlah tamu. Jangan sampai tamu datang kada diherani. Jangan sampai tamu datang kada dibari makani. Kena ngalih inya guring. Babaya tamu datang langsung, "Pian guring-guring haja." "Aku ja tamu lapar parut," dalam hati nih. Suruh sidin guring, akhirnya mangaruhnya lubuk belain nah. "Lapar," ja tamu. "Lapar." Han, janya bini, itu orang kelaparan di subalah. Kita mamuai baras habis. Kaya apa? Eh, parak haja rumah lawan Pak Haji tuh. Nyubalah, nyubalah. Mun kada nukar, aku kuler janya laki ari malam betutukar baras, lu beubah ai mangaruhnya, nukar. Nukar, janya di subalah. Han, suruh sidin nukar lo, kujar. Hiih, mamuai kita kawa nukar. Gas habis, kayu kadada jua. Dimapa kita bamasak? Beubah pulang mangaruhnya, galagar. Galagar ja mangaruh. Tuh, galagar tatak ja tamu, kawa bamasak pian. Jangan sampai nang kaya itu terjadi. Orang wali ini katuju menjamu tamu. Ketika tamu beelang ke rumahnya Habib Abdullah Al-Haddad, disurungi makanan. Tahulah pian apa nang terjadi? Siapa nang makan di rumah Imam Haddad, pasti datangnya jahat turun pada rumah sidin jadi orang baik. Itu hebatnya makanan di rumah beliau. Datang jadi orang buntat, bulik bisa jadi orang wali. Datang kada suah sumbahyang, bulik langsung rajin ke masjid. Itu zaman Imam Haddad. Ada wali nang bisa mentarbiyah umat Nabi Muhammad macam itu. Wayahini jarang ada nang kaya itu, pian. Jarang. Tapi tetap kita disuruh maambil berkat. Di dalam, apa namanya, kitab Kifayatul Atqiya pernah diceritakan waktu Imam Syafi'i baelang lawan Imam Hambali. Imam Ahmad bin Hambal kan murid sidin. Imam Syafi'i bamalam manginap di situ. Imam Ahmad bin Hambal bakisah lawan anak sidin, "Nak, guruku Imam Syafi'i itu kaya kaini, kaya kaini, kaya kaini, harat luar biasa." Panasarannya anak nih, kaya apa gerang paguruan abah nih haratnya. Pas kebetulan baelang ka wadah Imam Ahmad. Ka wadah Imam Ahmad baelang, disurungi oleh abahnya, oleh si Imam Ahmad tadi, Makanan nang nyaman-nyaman. Apa nang digawi Imam Syafi'i? Imam Syafi'i makan gancang pian. Jadi dalam hati anaknya Imam Ahmad, kainilah paguruan abah. Ujar harat, ujar wali, kenyataannya makan menggencangnya nang kaya ini. Ah, parai. Dalam hatinya nih, parai, paguruan abah nih, parai. Kada harat nang ini urangnya. Kada ai, Imam Syafi'i tahu ja pada si anak ni menyambati sidin, kasyaf sidin. Malam pulang, berabah Imam Syafi'i di kamar. Diintipakannya, apa nang digawi Imam Syafi'i ari malam. Ternyata mulai awal maintipakan sampai subuh Imam Syafi'i kadada sumbahyang. Kadada sumbahyang tahajud tu kadada. Kalau pang kaya wali baribu-ribu rakaat, kada, Imam Syafi'i barabah haja. Bah, jarnya anak, camuh paguruan abah nih. Ujar wali manahajud ja kada. Napa kisah cari guru nang kaya ini? Nah, baya subuh, makanan baimbai. Imam Syafi'i langsung bapander. Toh, jar sidin. Hatimu tuh ai dijaga. Jangan suudzon dengan pekerjaan orang alim. Jangan sangka jahat dengan pekerjaanku. Tahu lah ikam kenapa aku gancang makan di rumah abah ikam? Tahu lah kenapa? Abah ikam ni orang pemurah. Abah ikam ni orang soleh. Makan di rumah orang soleh, makan di rumah orang pemurah, itu jadi obat bagi hati. Makin banyak kita makan, makin jadi obat. Itu makanya bila kita tahu orang tu pemurah di kampung, gancangi makan di rumah sidin. Jangan baarit pian tu, tatamba ngintu. Tatamba penyakit, utamanya penyakit hati, makan di rumah orang pemurah. Oh, kaya itulah jar. Han, makanya jar sidin hati dijaga, jangan menyalahakan orang. Lalu pang, ulun minta maaf guru ai, malam tadi maintipakan pian. Aku tahu ai, jar sidin. Ikam maintipakan aku. Ikam tahulah aku kadada sumbahyang bamamalaman. Kalau sumbahyang tahajud aku gawi, itu pahalanya dan manfaatnya cuma bisa aku dapat untuk pribadiku. Tapi malam tadi aku barabah, nang kupikirkan aku mangarang kitab fikih. Imam Syafi'i itu barabah sambil memikirkan fikih nang pacang disusun sidin. Ini ilmu-ilmunya, nang ini hukum-hukumnya. Samalaman kawa mangarang sabuting kitab. Nang aku barabah tu, jar sidin, aku memikirkan kemaslahatan umat Nabi Muhammad. Kalau aku tahajud, pahalanya untuk aku. Kepentingannya, manfaatnya untuk aku. Tapi kalau aku mangarang kitab, aku dapat manfaat, umat Nabi Muhammad pun dapat manfaat. Lebih afdal mana? Antara tahajud lawan mangarang kitab. Afdal mangarang kitab, nyata manfaat untuk urang, jar sidin. Paham? Nggih, paham. Mahir. Kadada pang nang kaya itu lah. Untuk ulun ja nambahi ngintu. Mahir pang gawian handak maitirot aja. Makanya kita tuh jaga hati pian. Jaga hati. Apalagi pian tadapat wali majzub, jaga hati pian. Karena wali majzub tuh kalakuannya menyalahi adat. Menyalahi adat. Makanya ngalih kita taparak wali majzub lamun hati masih rigat. Kaya Wan Sehan tuh. Nah, di Jakarta. Habib Syaikhon Al-Bahar. Itu kan aneh kalakuannya. Bapakaian-pakaian tentara. Kaina motor tuh dicoret-coret sidin. Mobil orang dicoret-coret, nah, pakai spidol. Dicoret-coret pian. Hakun aja guring di Ancol tuh, hakun aja di jukung guring, nah. Aneh kalo kalakuannya. Bila taparak sidin tuh pian hati dijaga. Nang bercerita lawan ulun pernah orang yang mengalami langsung kejadian aneh, Wan Sehan nyuruh si anak buah sidin nukar mobil. Putik sidin daun, daun diputik buat dalam koper. Nih, tolong bawa ini daun ke dialir mobil. Belikan saya mobil Fortuner warna putih tahun sekian. Harganya pasti sekian, jar Wan Sehan. Ngarannya anak murid nih hatinya barasih, percaya. Dibawa daun satu koper tadi. Sampai ke, apa namanya, dialer, dibuka, duit isinya. Sudah satu keajaiban. Ditunjuk mobilnya, pas sabutingannya ada. Langsung ditukari, berapa harganya, hitung duitnya, pas. Kada lebih, kada kurang. Kan hebat. Itu Wan Sehan, orangnya aneh, kelakuannya aneh. Aneh banar. Tapi keanehannya bawa berkah. Habib Bakar, Habib Bakar tuh cucunya Al-Qutub Habib Abu Bakar Gresik. Itu babaju kada bisa, bakopiah ke mana-mana ai bakopiah, tapih tuh ke atas pada lintuhut. Kada bisa babaju, kadang ada di Jakarta, kadang ada di Jawa, kadang ada di mana-mana. Barokoh aja gawian. Bila sidin tu baroko jar, isyaratnya tu ada dua. Bila sidin baroko kaini ja nah, cabut pasang, cabut pasang, cabut pasang. Tu berarti nang di hadapan tu orang baik tu. Bila mau sidin madat baroko, nah, hiut batarus, tu berarti nang di hadapan sidin tu ada nang kada sampuraka kalakuan tu. Nah, kaya itu cirinya jar buhannya. Aneh, orang wali majazub ni aneh banar pian. Tapi keberadaan mereka selalu membawa berkah. Kaya Wali Amut, Babirik tu kan, bawa berkah. Kamana Utuh Amut bajalan bahari, bagus pahumaan urang. Batilanjang haja nah, kahulu kahilir batilanjang. Galar haja Amut, Amut tu artinya tilanjang bulat jar urang Amuntai. Amut, Wali Amut. Kamana sidin bajalan, bawa berkah. Cuba kita batilanjang. Kada jadi urang mangatam pian. Bawa bala sapa. Itu gara-gara kita nang menuruti lain, lain makomnya lain, lain makomnya. Nah, jadi kejadian itu terjadi pada waktu malam, pian lah. Oh, nang tadi tuh, kisah Habib Abu Bakar Adni tadi, kejadiannya di waktu malam, kaya itu. Jadi malam ni waktu yang sangat-sangat luar biasa lah, sangat-sangat luar biasa. Orang wali pasti menggunakan waktu malam untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita nih, ayo bagamatan nah, menggunakan waktu malam. Minimal banar yang harus kita hidupkan itu antara maghrib dengan isya. Itu minimal. Ya, kalaunya kita bisa, apa namanya, lebih daripada itu. Apalagi malam nisfu Sya'ban ini sudah parak. Ini kita kan malam Jumahat nih hidup sehari lah, insya Allah. Malam Jumat nih hidup sehari. Kena berarti nisfu malam Jumat pulang. Mana malam nisfu, mana malam Jumat, double. Apa nang kita pinta, banyaki meminta. Meminta wan Tuhan tu jangan alang-alang. Ni meminta alang-alang. Aku ya Allah haja asa masuk surga, mana keandakannya. Bah, parai bapipinta nang kaya ini. Aku ni ja asa kada pantas ja awak masuk surga. Urang ngarannya maminta tu pinta banyak-banyak, pinta nang tinggi sakakali. Ya Allah, ulun nang banyak dosa, handak minta surga Firdaus. Biar ulun basubalahan kamar lawan Nabi Muhammad. Kaya itu minta sakakali kada alang-alang, masalah kabul kada kabul tu urusan Allah. Nang penting minta hulu. Nang ini kada. Aku barang aja diunjut mana ka asal masuk surga. Bah, pian bila masuk surga kena maingoi tangis. Baya nang malihat urang tinggi-tinggi pangkat, nyaman-nyaman kamarnya. Awak paling bawah, paling uhu kamar. Ya, nah, ingui-ingui, aku handak aja naik ke atas, tapi ngaran Tuhan maandak sini, napa leh, jar. Ada kawan napa-napa lagi di sana to, tiwas bahari. Makanya am, ni tampulu nah, tampulu kita ni lagi hidup, gunakan sebaik mungkin waktu kita, jangan terbuang, al-waqt kas-saif. Waktu itu seperti pedang, kita bisa menggunakan, kita selamat, kita kada bisa menggunakan, kita pacang hancur gara-gara waktu tadi. Jadi Nabi Isra Mi'raj kejadiannya di waktu malam. Malam adalah waktu yang sangat istimewa. Gin situ gin. Nah, ulun sampaiakan asar dari. Inggan sini gin lah. Nggih. Bu, inggan sini gin, Bu lah. Hah. Nambah kah? Bah. Bu, pian mau nambah waktu, tapi pian kada mau nambah kawan di rumah. Han tatawa guru. Iih, aturannya kawan ditambahi jua, Bu ai, di rumah. Inggih, minta ridho, minta halal ulun lah. Ini seadanya nang ulun sampaikan. Mudahan ai kawa diambil faham sabarataan. Bagi pian-pian yang ingin memiliki koleksi foto pribadi ulun, asli cetakan dari Majlis Sabilul Anwar Kalua, asli, itu ada di sebelah kiri ulun. Itu ada meja di bawah pohon niur, di bawah niur anum tuh, ada meja. Di situ foto cetakan asli majelis kami yang duitnya digunakan untuk operasional dakwah kami. Di situ ada foto, itu asli, bukan foto abal-abal. Kalau foto abal-abal ada editornya nang jahat, pian, awaknya awak Habib, kapalanya kapala ulun. Bungol banar jar ulun tukang edit ngini. Kahandakan maedit foto guru, awaknya awak Habib, kapalanya kapala ulun. Ulun ja tatawa melihat. Napa? Siwah andakan puhun gulu. La ilaha illallah. Nah, kalau itu semuanya, apa namanya, koleksi foto pribadi kami. Kalau pian kaganangan lawan ulun kaya itu nah, jadi dilihati di foto tu. Inggih, kalau pina kaganangan bagus pian mancangangi muha tuan guru tu. Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Pian mancangangi muhanya orang alim lebih harat daripada basadaqah 1000 ikung kuda. 1000 ikung kuda wahini duitnya 20 miliar, karena saikung kuda 20 juta. Mancangangi muha tuan guru, pahalanya ganal luar biasa. Tuh hanyar mancangangi, balum jadi bini sidin. Nah, kaitu pian. Kaitu nah. Inggih. Nah, minta ridho, minta halal, ini nang disampaikan, mudah-mudahan nah hadir semuanya dosa-dosanya dihapuskan Allah. Hajat-hajatnya dikabulkan Allah. Sabarataan sehat walafiat, selamat anak cucu dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hada minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.